Tere tulemast sulle alustama koos meiega neljaosalist videoseeriat Jeesuse jälgedes. Ja õigupoolest tegelikult mingis mõttes me alustasime seda juba 3. kogudusega oma jõuluteenistusel. Nii et kui sa sellest ilma jäid, siis ma soovitan sulle minna meie kodulehele või YouTube'i kanalile ja vaadata see video järgi. Aga täna me siis võtame fookusse Jeesuse elu sünni ja esimesed sellised arenguaastad. Ning meie taustal on siis Iisrael, ehk siis see paik, kus Jeesus ise ka kõndis, elas ja oli. Nii et ma loodan, et läbi selle visuaalse jääb ka sinule paremini meelde see, millest Jeesus läbi läks ja loodetavasti võtab see praktilisema kuju me igaühe elus. Jeesus kasvas ülesse siis Naatsaretis, kus ta veetis oma elu esimesed mõningad aastad, olles koos oma ema Maaria ja maise isa Joosepiga. Ja Naatsaret oli tollel ajal üks väike küla, ligikaudu 400 inimest tõenäoliselt arvatakse, et seal oli. Ja täna loomulikult on see kasvanud suureks linnaks, kus on ligikaudu 75-80 000 inimest. Aga sellel ajal elasid inimesed väga kõik koos ja see oli ligikaudu 200 meetrit laiuses ja 600 meetrit pikkuses küla, kus inimesed kõik teadsid ja tundsid üksteist. Nii et just sellises väikses intiimses keskkonnas, kus kõik tundsid kõiki, kasvas Jeesus ülesse ja see oli ka üsna lähedal ligikaudu 12 kilomeetrit Galilea järvele ja see tegi ka selle pinnase nagu väga viljakaks ja see oli ilus koht, ilus paik, kus elada. Et, nii et seal veetiski siis Jeesus oma esimesed nooruspõlve aastad. Kui Jeesuse ema Maaria ja tema kihlatu Joosep elasid Naatsaretis, siis tegelikult Jeesus sündis siiski siin samas Betlemas. Ja kuidas see lugu arenes, oli selliselt, et siis sellel hetkel, kui neitsi Maaria ootas pühast vaimust last Jeesust, siis andis keiser Augustus korralduse kogu riigi rahvas kirja panna, mis tähendas seda, et ka Joosep ja tema siis kihlatu Maaria pidid minema Betlema Taaveti linna, sellepärast, et Joosep oli tõenäoliselt seal pärit, aga tal oli teatud mõttes mingit pärandus seal. Ja see kõik toimus sellepärast, et tegelikult ümber reformida tolla aegset maksusüsteemi, selleks, et efektiivsemalt korjata inimesed makse. Aga Jumal oli orkestreerinud seda kõike niimoodi, et tegelikult läheks ka täide selle kaudu profet Miika aasta sadu enne antud profeteering, et tegelikult Messias sünnib Betlemas Taaveti linnas. Nii siis oligi, et nende sealoleku aegu, Betlemas oleku aegu said päevad täis ja Maaria sünnitas Jeesuse. Ja tegelikult see kõik toimus tõenäoliselt täpselt siin samas. Me seisame siin suure kiriku ees, kus on arvatav teadolev siis koht, kus Jeesus sündis. Ja siin on näha ka selle kiriku ust, kus siis on väike teekond sisse ja kus me näeme seda reaalselt seda sünnipaika. Aga kuigi Jeesuse sünniga seotud oli palju detaile, mis olid nii-öelda eripärased, siis eluolu või olustiku mõttes oli ka palju tavalist tolle ajastu mõttes. Jeesus sündis sõimes ja see oli omane tegelikult ka tolle aegse kultuuriruumi mõttes. Lisaks siis, kui Jeesus oli juba sündinud, 8. päeval ümber lõigatud ja puhastuspäevad möödas, liikusid siis Joosep ja Maaria Jeruusalemma tuua Jumalale ohver kaks turtel tuvi, mis viitas sellele tegelikult, et nad ei olnud ka just kuigi jõukast soost ja kuigi hea majandusliku järjega. Ometi siiski Jumal oli nad välja valinud. Ja just sellistes keerulistes oludes tegelikult kõik need asjad toimusidki ja pärast seda Maaria ja Joosep liikusid tagasi siis Naatsareti, kus nad elama asusid. Thank you.
pealtnäha rahulikus jõululoos tuleb aga üks olukord, mis toob drastilist muutust siia sisse. Nagu ka ma enda jõulujutluses sisse tõin, siis kui tähetargad tulid Jeruusalemma, siis nad esmalt pöördusid Heroodase juurde ja küsisid, et kus on vastsündinud juutide kuningas. Ja see tegelikult tekitas nii Heroodases kui terves Jeruusalemmas hämmingut ja hämmastust ja mingis mõttes sellist ootamatust, et kas tõesti on sündinud uus kuningas. Ja tegelikult see viis välja selleni, et Heroodes hakkas enda trooni pärast kartma, hirmu tundma ja hakkas mõtlema, mida teha selleks, et seda säilitada. Ja enne veel, kui ta jõudis midagi suurt praktilist korda saata, siis ilmus Jumala ingel, issand ingel Joosepile, Jeesuse maise isale unenäos ja ütles, et sa pead tegelikult Jeesusega põgenema Egiptusesse, sest Heroodes tahab tappa Jeesust. Ja nii siis tegelikult Joosep koheselt reageeriski ja üsna pea pärast seda Heroodes läks nii nagu võimu hirmule, et ta tegelikult oligi valmis petlema ja selle ümbruses tapma kõik poistlapsed, kes olid umbes Jeesuse vanused, ehk siis 2 aastat või nooremad. Ja see tegelikult oli päris jõhker genotsiid, kus vähemalt 20, umbes hinnanguliselt 20 poistlast tapeti. Ja samas Jumal juhtis Jeesuse lugu selliselt, et Jeesus oli sellest eemal selleks hetkeks juba Egiptuses, aga sellest hoolimata oli see traagiline sündmus. Ja võib-olla see aitab ka meil täna paremini mõista inimesi, kes Lähis-Idas ka tänasel päeval kogevad sarnast vägivalda ja sõja olukorda mingis mõttes, kus need elud on ohus ja kui nad võib-olla põgenevad oma kodudest jättes need maha tulles paika rahulikumaks, siis Jeesus tegelikult samamoodi sellel ajastul pidi liikuma oma sünnipaigast ja kodukohast eemale kaugele, et oma elu säilitada. Aga Jumal oli seda kõik ette näinud ja tema oli niimoodi seadnud, et tegelikult kõik see korda läheks. Ligemale paar aastat hiljem aga ilmus Issand ingel uuesti Joosepi unenäos ja ütles, et nüüd on aeg tagasi minna, sest Heroodes oli selleks hetkeks surnud. Ja siis Jeesus saigi tegelikult tagasi minna, aga kõik see iseloomustas seda, et mitte just kõige lihtsamates oludes Jeesus esimesed aastad edasi läksid ja olid. Nii et sellises keskkonnas Jeesus kasvaski ja sealt edasi me võime lugeda Jeesuse varast arengulugu Luuke evangeeliumi 2. peatükist. Laps aga kasvas ja sai tugevaks ning täitus tarkusega ja Jumal arm oli tema peal. Ja kuigi me väga palju detaile Jeesuse lapsepõlvest ei tea, siis on selge, et Jeesus õppis nii nagu kõik teised juudi poisid ka kirjutama ja lugema, nagu oli juudi kuninganna Salome Aleksandra ette näinud kõikidele juudi poistele. Ja selles mõttes Jeesus luges pühakirja ja õppis ka Jumala kui enda taevase isa kohta teadmisi ja oli avatud südame ja mõtetega. Ja võib-olla kõige paremini iseloomustaks seda ka seik, kui Jeesus oli umbes 12-aastane ja ta vanemad tulid Jeruusalemma ja olid tagasi pöördumas oma koju Naatsareti, siis Jeesus tegelikult jäi Jeruusalemma ja vanemad juba liikusid ära ja korraga avastasid, et tegelikult Jeesus nende ümber ei olnud. Ja siis otsides jõudsid Jeruusalemma templi juurde ja nägid seal Jeesust ja nad nagu küsisid, et Jeesus, et miks sa nagu meile ei öelnud, et sa siia jääd. Siis Jeesus vastas niimoodi ja ütles: miks te siis olete mind otsinud? Kas te ei teadnud, et ma pean olema neis paigus, mis on mu isa päralt? Juba väga noorest east me näeme seda, et tegelikult Jeesus samastas oma taevast Jumalat enda isaga. Ja samas Jeesus oli enda vanematele ka allaheitlik ja ta ei olnud nagu uhke. Ja seda me näeme ka, kui me loeme Luuke evangeeliumit edasi, mis ütleb niimoodi: Jeesus läks koos nendega ja tuli Naatsareti ning oli neile allaheitlik. Tema ema hoidis kõik need lood oma südames alal ja Jeesus kasvas tarkuses ja pikkuses ja armus Jumala ja inimeste juures. Jeesus kuuletas oma vanematele ja oli neil allaheitlik. Ja oma ameti poolest tunti Jeesust kui puuseppa, ehk siis mis tähendas, et oli võtnud oma mais isa Joosepi oskused ja rolli üle. Ja kuna me evangeeliumides rohkem väga palju Joosepi kohta ei loe, siis on alust arvata, et tegelikult ilmselt Jeesuse main isa Joosep suri pigem noorelt, kui Jeesus oli veel noor. Ja võib-olla isegi
selliselt, et Jeesus pidi ise omalt poolt päris palju panustama sellesse, et tema õed ja vennad võiksid heas keskkonnas üles kasvada ja seega aitama enda ema. Me ei tea täpselt kõiki need detaile, kuid selge on see, et selleks hetkeks, kui Jeesus oma nagu teenimistööd alustas, oli Joosep sealt kõrvalt kuhugi kadunud. Ja mina mõtlen, et mis on nagu meil täna sellest loost ehk õppida. Et ma usun, et minu eesmärk ei ole olnud teid ka lihtsalt pelgalt ühe ajalootunni võrra kuidagi targemaks teha, vaid ma usun, et Jumalal on selles loos midagi palju enamat peidus. Ja üks asi, ma usun, mis siit välja nagu koorub, on see, et Jeesus ei kasvanud just kõige lihtsamates oludes üles. Mingis mõttes tavaline, mingis mõttes keerulistes. Ja samas on hämmastav, et Jumal just valiski sellised olud ja sellised keskkonna, et siseneda ise inimese kujul siia maa peale. Ja ma usun, et see võib olla ka täna meile julgustuseks just seal, kus meie täna oleme, millises keskkondades meie pärit oleme. Võib-olla oled sina ka üles kasvanud sellistes oludes, kus sa oled pidanud palju liikuma ühes kohas teise lapsena ja pole olnud sellist kindlat keskkonda, kus kasvada. Võib-olla on sinu lähedastest keegi surnud, kas su isa, keegi lähedane ja sa oled pidanud kuidagi võtma mingisuguse rolli, mis on olnud lapsena üsna raske täita. Võib-olla mingid muud raskused on, mis on sinu elu nagu saatnud ja sa oled ka küsinud, et kuidas üldse ja kas üldse Jumal on minu elule mingi plaan, sest kui Jumal tegelikult tahaks mõlus midagi teha, siis ta ju ilmselgelt paneks mind lihtsamatesse oludesse. Aga tegelikult, kui me vaatame ka Jeesus eeskuju ja seda näeme ja kui me üldse seda midagi õppida saame, siis ma usun seda, et Jumal tahab ka kasutada neid keerulisi olukordi selleks, et tuua enda parimat plaan esile. Ja ma usun, et sama on tõde ka sinu elus. Et kõik need sündmused ja asjad olukorrad, mille sina oled enda elus läbi liikunud, on olnud mingisuguse põhjusega selleks, et tuua esile parimat plaani. Ja kui Jeesusele kõlbas tulla taevaselt troonilt alla siia maa peale, siis ma usun, et kui palju enam võiks meil olla lootust nendes olukordades, kus meie oleme näha tegelikult samamoodi Jumala tegutsemist ja plaani. Ja mingis mõttes ma kasutaks siin võib-olla isegi John Burke'i öeldud sõnu, et Jumalal ongi plaanis tihti võtta muda ja teha sellest meistriteos. Et Jeesus võtabki midagi, mis on maast ja tõstab seda mäele ja kuidagi sellisele positsioonile, kus tema saab seda kasutada ja see on nähtav kõigile teistele ka. Nii et ma usun, et sama võib olla ka sinu elus nendes olukordades, kus sina parasjuga oled. Ja meie roll on samamoodi peegeldada Jeesust ja olla kuulekad, nagu Jeesus oli oma vanematele kuulekas, õppis, arenes ja samas oli valmis olema nendes olukordades uskuma Jumala parimat plaani. Siit edasi saamegi me tegelikult kogukondades edasi arutada, mida on meil sellest Jeesuse eeskujust õppida ja täna enda elus rakendada, kui me astume neid esimesi samme Jeesus jälgides. Nii et head arutlemist kõikidele!